Ok, hnub no na, hnub no tuaj ua si, muaj kooj ntau lawm. Qav ntsuab ntau ntau na. Qav tib kooj, ua yus, kooj mas ya cuag cas yeej kooj tseem ya los nrov npawj kuv lub kaus mom thiab. Npuj npaim thiab yog. Cov npuj npaim, yog npuj npaim txaij txaij no. Kaus lim thiab, lawv tuaj nquam paj nquam ntsuas. Qav ntsuab yog me nyuam yaus. Ub, loj tiag tiag yom. Loj ntais rau hauv es. Lawv yuav nplooj suab coj rau lawv dib, lawv phua tid lawv nrhiav tsis tau pem rau thaum yuav. Yuav yog nplooj suab no ne yog. Ua phav dim ces tuaj de cov no coj mus decoration na na. Haib npaum no na. Saib puas muaj ntses. Saib puas muaj ntses os. Ub, leej twg de ib daim nplooj es paj no npuas los tso no. Lub sij hawm es ua hauj lwm mus ua hauj lwm tiam sis lub sij hawm so ces yuav tsum tau tuaj ua si li no tuaj rau cov a kaj uas cov huab cua uas zoo laim ntoos xwb lawm. Yog tsis ntses ne, ntses tuaj nuv tiag. Lub caij no twb yog lub 8 hli ntuj nrab lawm, tab sis mas tseem muaj tej tug kaum suab thiab, ib pliag kuv mam thaij rau nej saib. Yoov mos dab los yoov mos neeg mas. Mos dab thiab tom neeg. Zov tiv tas los phaw nyob ntawd. Ub, hnub no mas tshav tsis kub kiag. Tshav tsis kub kiag thiaj li tab tom zoo taug kev. Tej huab cua no mas zoo tshaj yom, hnub no yom. Ua yog kooj mas ntau dhau. Mus kev li no mas kooj mas ya ib ntshua ib ntshua xwb lawm. Yog kuv coj kuv pab me nyuam qaib pem tsev tuaj ces ntshe lawv tsau plab li os. Cov kooj no na, kooj ntau npaum no na lawm. Kooj mas ya ib ntshua ib ntshua. Tej hav zoov no mas zoo loj taug kev tiag li os. Coj nej nrog peb mus si na. Tus no hais tias muaj nas heev no na. Ib pliag na. Kuv thaij mus tso kiag YouTube ntag ho koj txiv. Tso kiag rau peb channel kiag os. Muaj nas xwb xwb li. Txiv ci npaum no zeeg ntsuab vog. Muaj txiv. Nej ntsia, txiv, txiv na, ntau tiag tiag hnub no. Hav zoov mas. Cov nceb nyob hauv av ko cas muaj ntau luaj li. Wb pheej tuaj tuaj tab sis wb tsis nco qab, wb tsis nco qab es khaws lawv cov nceb ko li os. Cov niag nceb no na yom, ntau tiag tiag yom. Nceb no puas noj tau? Nceb no cov nceb kheej Meskas pheej khaws tas li puas yog cov no ne os? Cev luj ntxhw no na tus no. Tau nceb ntau na. Tau ib co nceb ntau ntau no. Thaj hav zoov no mas. Zoo si tiag tiag. Peb txoj kev nyob teb chaws Amelikas no ces lom zem npaum no lawm, nej ntsia cov no yog nceb liab lawm. Ua yog hneev mos lwj los laig no na. Yus tej me freezer ces yuav puv nkwb nkaus na. Paj dom npua ntau ntau nyob puag pem os, puag pem lub pas dej no yog paj dom npua. Vaub kib ntawm saum cav saud ntau li ntau lawm. Vaub kib, vaub kib os. Vaub kib siv dhia tas hauv es kuv txawm zoo tsis tau tau los vaub kib twb dhia ntej os. Nej hais lus qw vaub kib hnov vaub kib ntshai os. Dej no na muaj vaub kib ntau os. Nej xav, leej twg xav yuav vaub kib ua tshuaj no ces tiv tauj peb channel no na. Tiv tauj peb channel peb mam coj nej tuaj qhia dawb xwb, peb tsis tshaj nyiaj li os. Yog nej coj mus ua tshuaj peb coj nej tuaj dawb xwb. Ub, yuj qav. Muaj coob tus lawv xav tau tshuaj peb twb tuaj nrhiav tshuaj pub dawb rau lawv xwb. Thaj chaw no tsis yog thaj chaw muaj tshuaj yom? Muaj los thaj chaw no thaj chaw peb khawb khawb tshuaj puas yog? Kuv coj nej mus ib pliag, kuv coj nej mus saib tshuaj. Cov tshuaj ntawd yog ib co tshuaj uas thaum ub na muaj ib tug es thaub Hmoob no na, nws mob es nim no kab siab no na, kab siab daj, ces nws nyuaj nyuaj siab es dov tawm yeej muab tshuaj kawg kev rau nws. Nej tsis tau pom dua qav taub, qav taub cov na, thiab qav taub hauv ko na. Qav taub no, qav taub khiav twg, xyov nws mus nws twg li, khiav nws no. Qav taub ntshai kuv. Koj muab tsis tso ntawm ib lub koj los nqa. Muaj ib tug txiv neej Hmoob, nws dov tawm muab tshuaj rau nws noj tag txhua yam ua txhua yam tag, kho tsis zoo ces nws pw ces nws quaj quaj, nws thov thov hais tias kom thov Vajtswv Yawmsaub los qhia nws hais tias nws ua neeg nyob ntiaj teb no es ua cas nws muaj mob, tsis muaj yam tshuaj kho tau nws li lawm. Es yog tias tseem tshuav ib yam tshuaj twg kho tau nws no ces kom thov lawv los qhia rau nws no ces hmo ntawd nws pw nws npau suav, muaj ib tug neeg los hais rau nws hais tias kom nws yuav tsum tau mus nrhiav tsob tshuaj txaij txaij es me me quav nyob hauv pem teb coj los noj, tsob tshuaj ntawd mas zoo. Ces tag kis nws sawv ces nws thiaj mus nrhiav puag tom hav zoov. Ces nws mus nrhiav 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 tau kiag tsob tshuaj ntawd. Tsob tshuaj ntawd mas lawv qhia rau nws tias nyob puag tom cov hav ntoo, uas lub hav zoov uas yuav tsum yog ua hav txiv yeem es hauv cov qab ntoo hauv mas yuav tsum noo noo mas thiaj li muaj tsob tshuaj ntawd, av tsum mos mos dub dub no na. Ces nws mus nrhiav li ntawd ces nws thiaj tau tsob tshuaj ntawd no na. Ces nws thiaj li tau tsob tshuaj, pom kiag tsob tshuaj uas nws ua npau suav ntawd ces nws coj los noj ces nws thiaj li zoo kiag lawm no. Ces no thiaj tau paub hais tias tsob tshuaj no mas nws zoo rau uas cov neeg mob uas ntshav kab siab. Neev mus lwj phawj no, tus loj loj cov no. Tus tshuab muaj mis nyob twg? Nyob no yom. Tus no na, tus no tsob tshuaj no na. Tsob tshuaj no yog leej twg muaj me nyuam tsis muaj kua mis na. Muaj me nyuam tsis muaj kua mis no ces nrhiav tsob no no na. Tsob no de muaj kua mis no na. Coj mus ua li cas noj? Coj mus ua qe thiab tsaws qaib no los? Tus no yog tus qhia li ntawd na. Nws hais tias nws hnov lawv hais li ntawd qhia li ntawd rau nws. Coj mus, teb chaws no mas yus me nyuam pab tsis noj mis, tseem ua kom mis txhob muaj kua. Teb chaws no mas me nyuam noj mis nyuj lawm tiam sis leej twg xav kom muaj kua mis rau me nyuam noj los yeej noj tau tiam sis cov neeg nyob rau teb chaws sab ntuj uas tsis yog teb chaws Amelikas no es me nyuam yuav noj mis, me nyuam tsis muaj kua mis, niam tsis muaj kua mis rau me nyuam noj ces mus nrhiav tsob tshuaj no coj los ua qe thiab tsaws qaib noj no na. Peb pom muaj ntau, yog tej cov nyob tim Thaib teb, Nplog teb, nyob Laj teb, Suav teb, leej twg ho xav tau los txhob ua siab deb, sau ntawv rau peb channel no, peb mam li mus de, yus xa los pub rau nej tau na. Xa los pub dawb rau nej siv tau tsis ua cas na. Kuv thaij li no xwb, ib pliag ntshis peb mus txog qhov chaw uas muaj tus tshuaj txaij txaij na, es zoo kab noj siab li puag ta kuv mam thaij dua na, mam muab rau nej saib na. Peb tseem mus tsis tau txog chaw, yog yuav mus mas ntev heev li. Yuav qav ntau ntau xwb yog, nyuag qav nyuag kooj ntau ntau. Tam sim no yog lub 8 hli nrab xwb, xyoo 2019 na. Leej twg tua tua phom? Ok, sib ntsib li no xwb, ib pliag tso mam sib ntsib dua. Nceb os, cas muaj ib co nceb txawv li no lawm. Nceb ntau tiag tiag, nceb dab vog xwb thaj chaw no los. Nceb cas nceb ntau cuag no li. Cov nceb no cas txawv luaj. Neb puas tau pom cov nceb no, cov nceb no saum yog nceb dab tsi ntau zuj li. Pawg lug lawm. Pawg lug. Pais kav tsij pais seb. Mus tsis tau neb mam ev mas. Mus ib pliag ntshis ho yog tias muaj muab dej ces wb ob tug txiv mam ev wb. Pais mas. Ua cas mus tsis tau? Pais tau as. Twb muaj chaw mus ne los. Ces kuj hla pais mog. Ces tsis mus pem toj pem no mus mas. Los txoj kev mus ko. Es koj niam xav tias txog ntawd xwb no los. Koj puas ev tau kuv no mus deb tid? Muab hnab los rau kuv ev, koj mam ev kuv los. Yawg, deb deb thiab koj ev kuv ces tsam ib pliag wb muaj muaj ceeb thawj ces hno mus hauv tob tob. Cov av koj hno tob tob. Koj yuav mus mas mus qhov no rau tom txoj hauv paus ntoo tom. Soj, soj. Niam mus tsis tau ntag. Peb mus tau ne los. Es twb muaj tej qho mus tau no ne los. Pais na mos. Ua cas mus tsis tau? Tej niag ruam los? Qhov ntawd ces dej nyob ntawd os, ces tau ev hla qhov dej no. Pais kav liam, rov qab lawm tod, peb mus pem, neb mus tsis tau ces neb nyob pem tos, pem yam no hluas fab ces wb nqa lub puag tim wb los. Ua zoo nkaus li wb ob tug txiv nws tsis tshua muaj zog ev wb a tsam no. Muaj muaj dej npwv no na. Dej npwv ntau ntau nkawd ev tsis tau wb mus. Cov kwv tij na, puag ta kuv hais rau nej tias kuv coj nej los saib tshuaj no, tam no los pom tshuaj na. Kuv yeej tsis dag nej li, kuv hais tiag tiag na. Pom tshuaj ntau kawg lawm. Tshuaj no na. Leej twg xav tau ces comment rau hauv kuv daim no, video no na. Comment tuaj rau kuv qhia kuv, kuv mam li tuaj khawb pub rau nej na, tau tiag tiag. No yog ib qho uas pom ua ntej qhia rau nej. Ib ntsis mus pom ntau ntau no ces mam li qhia. Ntxiv.